Or, lorsqu'il toucha terre au port de Sanlúcar, il retrouva l'Espagne en allégresse, car l'impératrice reine, en un jour très prospère, comblant les vœux du prince et les désirs du père, avait heureusement mis au monde l'enfant, Don Philippe, que Dieu conserve triomphant. Et l'empereur joyeux le fêtait dans Tolède. Là, Pizarre accourut pour implorer son aide, conta ses longs travaux et, ployant le genou, lui fit en bon sujet hommage du Pérou. Puis, ayant présenté, non sans quelque vergogne, d'offrir si peu, de l'or, des laines de vigogne, et de lamas vivants avec un alpaca, il exposa ses droits. Don Carlos remarqua ces moutons singuliers de nouvelle espèce, dont la taille était haute et la toison épaisse. Même, il daigna peser entre ses doigts royaux, fort gracieusement, la lourdeur des joyaux. Mais quand il dut traiter l'objet de la demande, il répondit avec sa rudesse flamande qu'il trouvait, à son gré, que le vaillant marquis Don Hernando Cortés avait assez conquis en subjuguant le vaste empire des Aztèques, que lui-même ainsi que les saints archevêques, le conseil était fermement résolu à ne rien entreprendre et ne protéger plus, en ses possessions des mers occidentales, ceux qui s'entêteraient à ces courses fatales où s'abîma jadis Diego Vinicuesa. Mais, à ce dernier mot, Pizarre se dressa et lui dit que c'était chose qui scandalise, que d'ainsi rejeter du giron de l'église, pour quelques onces d'or, autant d'infortunés, qui, dans l'idolâtrie et l'ignorance née, ne demandaient, voués au céleste anathème, qu'à laver leurs péchés dans l'eau du saint baptême. Ensuite, il lui peignit en termes éloquents la cordillère énorme avec ses vieux volcans, d'où le feu souverain qui fait trembler la terre et fondre le métal au creuset du cratère, précipite le flux brûlant des laves d'or que garde l'oiseau roc qu'ils ont nommé Condor. Il lui dit la nature enrichissant la fable, d'innombrables torrents qui roulent dans leur sable, des pierres d'émeraude en guise de galets, la chicha fermentant au cellier des palais, dans des vases d'or purs pareils aux vastes jarres, où l'on conserve l'huile au fond des alpigeurs. Les temples du soleil couvrant tout le pays, revêtus d'or, bordés de leurs champs de maïs, dont les épis sont d'or aussi bien que la tige, et que Brut, miracle a donné le vertige, et fait pour rendre même un empereur pensif, des moutons d'or avec leurs bergers d'or massif. Ce discours étonna Don Carlos, et l'Altesse, daignant enfin peser avec la petitesse, des secours implorés l'honneur du résultat, voulut que sans tarder Don François répéta, par devant nos seigneurs du Grand Conseil, ses offres, de dilater l'église et de remplir les coffres. Après quoi, lui passant l'habit de chevalier de Saint-Jacques, il lui mit au cou son bon collier. Pizarre jura sur les saintes reliques qu'il resterait fidèle au roi très catholique, qu'il demeurerait le plus ferme soutien de l'église romaine et du beau nom chrétien. Puis l'empereur dicta les augustes cédules, qui faisaient à savoir, même aux plus incrédules, que, sauf les droits anciens des wards de l'amiral, Don François Pizarro, lieutenant général de son Altesse, était sans conteste et sans terme, seigneur de tout pays, île et terre ferme qu'il avait découvert ou qu'il découvrirait. La minute était en lui quand l'acte fut prêt à recevoir les saints au bas des protocoles. Pizarre, ayant jadis pu hanter les écoles, car en Estremadure il gardait les pourceaux, sur le vélin royal d'où pendaient les grands sceaux, fit sa croix, déclarant ne savoir pas écrire, mais d'un ton si hautain que nul ne put en rire. Enfin, sur un carreau brodé, le bâton d'or, qui distingue l'Alcade et l'Alguazir Mayor, lui fut remis par Juan de Fonseca. La chose, ainsi dûment réglée et sa patente close, la de l'entade, avant de reprendre la mer, et bien qu'il n'en gardât qu'un souvenir amer, visita ses parents dans Truxillo, leur ville, puis, joyeux, s'embarqua du Havre de Séville, avec les 3 vaisseaux qu'il avait nolisés. Il reconnut Gomet, et les vents alizés, gonflant d'un souffle frais leurs voilures plus rondes, entraînèrent ces nefs sur la route du monde, qui fit l'Espagne grande et colons immortels.